Yang ingin saya tunjukkan bagaimana manhaj ini sudah lama ditunjukkan, hanya diwarisi, cuma tinggal lagi jangan tersalah bawa sehingga terabai kewajipan-kewajipan. Asyik berkhalwat, asyik beruzlah, kewajipan agama yang lain tertinggal, kewajipan kemasyarakatan diabaikan. Jangan. Perlu kepada pedoman, perlu kepada petunjuk. Jadi tasawuf ini perlu kepada pedoman dan petunjuknya. Kalau tidak ada aturan-aturan yang betul, orang pasti akan tersalah pembawakannya. Dan di sinilah selalu timbul masalah. Timbul masalah. Akibatnya pertama orang ini rasa, yang kedua image ilmu tasawuf yang merupakan ilmu untuk menyucikan hati, mengembalikan manusia kepada kemanusiaannya, sudah dipandang sebagai sesuatu yang menyusahkan dan memudaratkan. Kemudian kata Sahlu Ibnu Abdillah At-Tustari radhiyallahu anhu, kata beliau berkait dengan khulwah ini, berkait dengan uzlah ini, kebaikan itu terhimpun dalam 4 macam. Kebaikan bagi diri manusia, bagi jiwa manusia, dari dimensi sufinya, dari dimensi tasawufnya, ada pada 4 perkara. Dan dengan itu tercapai darjat wali, yakni dengan melalui 4 perkara ini seseorang itu mencapai darjat kewalian. Dengan 4 perkara ini, yang dengannya seseorang boleh mencapai darjat wali. Jadi di sinilah kadang-kadang perlu kepada pedoman-pedoman yang betul. Dan di sinilah kadang-kadang timbul kecelaruan. Sebab itu saya terpaksa menjelaskan agak lebar sikit, kerana selalu timbul masalah-masalah di sini. Bila Sahlu bin Abdillah Tustari menjelaskan ada 4 perkara yang dengannya seseorang mencapai darjat wali, mari selalulah orang-orang yang berangan tu, aku nak jadi tok wali tak ni, nak buat 4 perkara ni, mula timbul. Awal-awal lagi kosannya sudah lari. Syekh hanya menyatakan inilah laluan yang menyumbang kepada makam itu, tapi bukan suruh orang jadi macam itu. Kosak tu biar betul. Saya pernah dengar beberapa rungutan sebahagian orang-orang yang barangkali kurang terpimpin dalam perkara ini, lalu mencuba hal-hal seperti ini. Akhir sekali mereka bersungguh, payah nak jadi tok wali. Dia kata, nak jadi tok wali ni payah. Pertama sekali mereka beranggapan wali itu boleh jalan atas air, terbang di udara, macam-macam lagi lah. Tok wali gitu. Yang kedua, ni sampai tak tidur malam, berapa ni? Tak tahan aku, main tak tidur malam ni. Padahal tidak diketahui maksud sebenarnya bagaimana. Timbul masalah. Ada yang hilang akal kerananya, kan tidak ada petunjuk. Jadi dengan itu tercapai darjat wali, kata Sahlu, yakni di samping melakukan semua kewajipan agama yang lain, selain daripada melaksanakan kewajipan yang lain, lalu ada 4 perkara ini yang menjadi laluan untuk orang mencapai darjat kewalian. Kalau kita nak jelaskan tentang wali, dan terpaksa saya jelaskan berkali-kali kerana persepsi orang kita bermacam-macam tentang perkara ini, dan saya rasa perlu saya jelaskan berkali-kali dan dari sudut yang berbeza-beza. Wali ini siapa? Salah satu daripada definisi yang diberikan oleh sebagian ulama, wali itu adalah kainun wa bainun. Kainun dalam bahasa Arab, bahasa kita bermaksud orang yang bersama. Bainun bahasa Arab dalam bahasa kita orang yang terpisah. Orang yang bersama dalam masa yang sama dia terpisah. Warna pula ni. Bersama dan terpisah dalam satu masa pada seorang manusia. Apa artinya? Kainun dengan arti orang yang hatinya merasa bersama Tuhannya dalam talukan, tilikan dan perhatiannya, dalam pengawasannya. Kainun wa bainun, terpisah dari makhluk sekalipun badannya bersama mereka itu. Jadi kalau bandingan yang mudah, wali ini semacam orang yang masuk dalam padang bola, dia jadi pengadir. Kita hari ini yang jadi ngobong-ngabang sekali itu kerana kita jadi pemain. Kita jadi pemain bola tu. Dalam kehidupan dunia ni kita jadi pemain sama. Letih lah, macam pemain lah. Lagi patuh, lagi salah juga. Perlu jeguk, lelah. Begitulah kita sekarang dalam kehidupan. Kita tenggelam dalam kehidupan. Adapun para wali, jasad mereka dalam kehidupan, hati mereka tidak bersama mereka, tidak dipengaruhi oleh hal-hal itu.
Samalah seperti pengadil yang juga duduk dalam lapangannya, tapi tidak bermain seperti pemain-pemain. Adalah berdoanya orang main. Jadi kita lelah sangat dunia ni kalau tak main sekali macam orang. Itu ikut arus kita. Ada para wali, jiwa mereka itu diangkat darjatnya oleh Allah. Yang ini tidak terpengaruh oleh arus-arus duniawi, tidak terkesan oleh hal ehwal yang terjadi. Sebab itu kita akan dapat melihat sikap-sikap mereka yang agak aneh. Sikap-sikap yang agak aneh. Bagaimana? Sebagai contoh, mengenai kata seorang ulama, seorang sahabat besar Nabi Muhammad SAW, Abu Zar. Aneh kerana di luar kebiasaan kebanyakan kita. Demi Allah, sakit itu lebih kusukai dari sehat. Kan pelik. Siapa dia pula ni? Sakit lebih dia suka dari sehat. Ada orang ni, orang kecuali orang mereng menurut kita. Tapi tidak, ungkapan Abu Zar Al-Ghifari. Dan miskin itu lebih kusukai daripada kaya. Pelik lagi ni. Ni hantu jembalang ni, tak ada orang manusia tak mau jadi kaya. Ni bukan manusia, ni hantu punya ni. Ungkapan yang pelik. Dan banyaklah kita lihat tradisi hal-hal seperti ini terjadi pada para sahabat Nabi. Sayyidina Umar ketika dibunuh, disuruh tekan bunuh temu lagi. Kan pelik kan tu. Kalau kita kejam betul. Tapi pelik dia. Dia lepaskan, disuruh lagi pula tu. Yang membunuhnya pelik. Sikap seperti apa ini? Kerana mereka menyelami suatu lautan yang kita tidak menyelaminya. Dan banyak. Kalau di India dulu, seperti yang saya baca kisahnya, Syekh Ahmad Al-Faruq Al-Sirihindi ketika dipenjarakan oleh Sultan Akbar, malam-malam dia keluar pergi mengajar murid-murid dia, lepas tu balik semula ke penjara. Akan dikatakan bodoh kerja itu. Boleh keluar penjara, masuk apa lagi? Ni balik ke penjara semula, malam pergi keluar pergi mengajar. Dan keramatnya itu balik semula situ. Kan pelik watak-watak seperti ini. Demikian juga tokoh kontroversi dalam dunia tasawuf, Husain bin Mansur Al-Hallaj dipenjarakan. Orang-orang yang bersamanya diberi peluang untuk keluar dari penjara dan ditunjuk secara aneh, terbuka pintu penjara, orang lain keluar belakang, dia seorang tak keluar. Kan pelik itu. Watak-watak aneh seperti ini. Tapi mereka bukan bodoh. Mereka orang yang tenggelam dalam lautan makrifat Tuhan. Mereka redha. Mereka tahu kedudukan mereka itu. Jadi demikianlah seorang wali itu orang yang jiwanya tidak bersama manusia, dengan arti terus menerus merasakan kehadrat berdamping dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan tubuh badannya bersama mereka itu. Jadi saya jelaskan ini supaya orang tidak menyangka wali ini gambaran yang pelik-pelik. Wali ni mana? Orang makan kaca. Pocah kelah makan kaca ni tu wali. Makan kaca. Mana jadi wali bertengok boleh makan kaca tau. Macam-macam orang kita. Tengok. Kalau kena api terbakar dah. Kalau tak terbakar tu wali lah tu. Macam-macam boleh jadi pikiran orang-orang kita.